Стомара дешара, Ӏилма министерствехь министро Хож-Бауди Бухарович Даевс вайна тӀедиллинера школашкахь долу хьал, нохчийн маттаца долуш долу хьал, и жигарадаккха, алсамдаккха, болх чӀагӀбе, институтехь беш болу болх а школана тӀеберзабе, ойсаралла лакхаяккха аьлла. Оцу декъехь селхана нохчийн меттан институтехь баьхкина дешара, Ӏилма министр заместитель волу Зубхаджиев Мухьаммад а, издательство директор волу Гибаев Ислам а, издательство коьрта редактор Бураев Тоита а, Институт развития образования олуш йолу дешар кхиоран институт ректор йолу Ганга Бекхановна а, Эльмурзаева, уьш баьхкина, цхьаьний беш болу болх кхидӀа муха хьур бу вай аьлла, оцунах долу къамел дара оха деш дерг а. Оха сацош дерг хӀун ду аьлча, хӀинца оьрсийн маттаца долуш долу хьал Ганга Бекхановнин институтца, нохчийн маттаца долуш долу хьал дуьззина вайн институтана тӀе а диллина, оцу школехь беш болу болх хьехархошца, цаьрга дешархошца бойтуш болу болх а, кхин а тайп-тайпана цхьа йоккха цикл мероприятеш вовшахтоьхна, уьш а цхьаьний дан дезаш дерг цхьаьна деш, нагахь санна вай ваьш дан дезаш дерг вай ваьш деш, и болх дӀахьур бу аьлла, сацам хилла-кх. Дала мукъалахь, Дала бечу аьттонца и болх ма-хуьллу сиха а беш, алсам а боккхуш, пайдехь хуьлучу агӀор дӀахьур бу-кх вай.